วิวสวยมากโอ้แพดดี้หรือว่าเจมหายไปเลยไปไหนไม่รู้ The sixth word was the word for amazing do you remember ชอบเดินในป่าไหมไม่ชอบ Well we're doing it anyway สวัสดีครับผม Paddy ในรายการ Thai Talk with Paddy ที่ซิดนีย์ยังล็อกดาวน์อยู่นะครับน่าเสียดายมากนะครับแต่ว่าผู้คนยังออกกำลังกายข้างนอกกับเพื่อนได้อยู่นะครับดังนั้นวันนี้ผมจะไปทำคลิปใกล้ๆบ้านผมนะครับแถว North Sydney นะครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาชื่อเจมส์นะครับและในช่วงเวลาเดียวกันอยากจะสอนคำไทยบ้างนะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะแบบมีประโยชน์สำหรับคนต่างชาติที่ตอนนี้กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะครับแต่ละคลิปที่ทำออกมาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมคิดว่าผมพูดภาษาอังกฤษมากไปนะครับก็เลยในคลิปนี้อยากจะพยายามพูดภาษาไทยเท่าที่ผมพูดได้นะครับและเจมส์ยังไม่รู้ว่าผมจะบังคับเขาให้พูดภาษาไทยตามที่เขาพูดได้นะครับก็น่าจะสนุกนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราคุยกันเป็นภาษาไทยน่าจะยอมแพ้หลังจาก1 นาทีแน่นอนนะครับ ไม่พูดดีกว่าไปหาเจมส์ดีกว่านะครับไปกันแล้วไอ้เจมส์สวัสดีครับอันนี้สวัสดีครับสบายดีไหมสบายดีเจมส์สบายดีไหมสบายดีอยากเรียนภาษาไทยไหมครับยากโอ้ยก็พูดได้นะพูดได้อยู่นะพูดได้เคยอยู่ที่ประเทศไทยหรอครับเคยอยู่ที่ประเทศไทยไหมครับเคยนะเคยอยู่ที่ประเทศไทย1 2 3 4 6 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วใช่เพราะว่าเราก็เคยอยู่ที่ประเทศไทยด้วยกันใช่ไหมครับ I know you said like because we went to Thailand together, right? ใช่ไหมใช่ครับ There you go. Okay, so today I'm with my good mate James and we're going to go around our local area and I'm going to teach you a couple of Thai words. At the end of the video, I'm going to test James's knowledge on the words and see how many he can get correct. So the first word for today is the word for ready. So if you want to ask, are you ready? You would say, do you know?ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ต้องพูดว่าพร้อมหรือยัง and if you want to say I'm ready you have to say พร้อมแล้ว so พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว let's go for today's adventure James and I were exploring our local area of North Sydney which is hardly an adventure โอเคจริงๆแล้วเจมส์กับผมก็เป็นเพื่อนมานานแล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยด้วยกันนะครับเขาก็ยังจำภาษาไทยได้เยอะนะครับเจมส์ครั้งล่าสุดที่พูดภาษาไทยเมื่อไรครับWhat does that mean? So like when was the last time you spoke Thai? ปีที่แล้ว So what I was just saying before was that we're really good friends not best friends but good friends and the word for good friend or best friend is เพื่อนสนิท So do you think you can remember that? But as the warmer spring temperatures started to heat up Sydney we were feeling a little bit หิวน้ำ which translates to hungry for water Okay. Wait, what? Hungry for water? That's what it means. หิวน้ำ So like hungry for water. Sounds weird, hey? Yeah, it's weird, but it's a good word. Right, สุน้ำแล้วอร่อยมาก อร่อยเหรอ So like that's probably kind of correct, but I reckon maybe a better word to use would be สดชื่น. That means refreshing. So yeah. สดชื่น. That is word number 4. After smashing half of James's water, it was finally time for our activity for the day, a bushwalk. God, that makes us sound like a pair of retirees. Okay, so I got a new one for you. เดินในป่า. Do you know what that means? No. เดินในป่า means bushwalking. So ชอบเดินในป่าไหม? ไม่ชอบ Well, we're doing it anyway, and it's word number 5. Okay, let's talk English for a little bit. I've actually been quite surprised about how good your Thai level actually is. You seem to remember a fair bit, James. Oh, what? Do you think I was bad from the start? No. But like you do remember a fair few words, which is pretty good. Do you like still keep in touch with it somehow, or you just don't? You don't even use it at all these days, hey? Every now and then. I mean, I find because I can't write, I can only speak a bit of Thai. So
And unfortunately, because of like the alphabet, you can't type it out. Yeah, so yeah. I find, I don't know, like when you try to write phonetically in English, when you're trying to talk to friends from back in Thailand, it's really difficult. Yeah, yeah. That's actually a really good point. It's such a good tip if you're ever learning Thai to learn how to write. Try to listen to music. I think Thai music's quite nice. Oh, really? I don't know. Well, do you have any artists that you like? Yeah, I like Carabao. I'm just Oh, sucker for Carabao. I Yeah. think they're good. I love the like Tom Tom, where you go last night? I love Tom. I love my Thai. That's so good. I haven't heard that song for so long. As James painfully serenaded me with old Carabao songs, it was time for us to take a closer look at the city landscape. View soy ma. Nice, nice. So that's a good way of saying it. You could also say something like Mahat Sajan, Mahat Sajan, Nahat Sajan. which means amazing. คำต่อไปก็คือ bridge ภาษาไทยเรียกว่ายังไง James? Do you know? ไม่รู้ You have to say สะพาน Sapan. Oh wait, I've got an idea. Wait a sec. Sapan Harbour. Sapan Harbour. Mahat Sajan Ma. Did I get it? That was pretty good. I think you pronounce Mahat Sujan, but that is okay. Let's keep going. We've probably got 3 more words to go. James พูดภาษาไทยอย่างนี้ทำให้เหนื่อยไหม น้อยมาก เหนื่อยใช่ไหม So I wanted to point out the difference between the word tired and sleepy because they're kind of different in Thai. So if you wanted to say tired in like an exercise context, you would use the word เหนื่อย. But if you wanted to say I'm sleepy, you'd actually use a different word, and that's ง่วงนอน. Right, James? There you go. James หายไปเลย ไปไหนไม่รู้ น่าจะไม่อยากเดินในป่าแล้วไอ้ James ใช้2 ชั่วโมงแล้วหาไม่เจอเลย ไปไหนมา เอ้ยนั่งนอน ง่วงนอนเหรอ เสียเวลามาก ผมก็โกรธเจมส์มากเลยแบบ Wait, what are you so angry about? I remember the word. If James's sleeping habits weren't already scary enough, the next part of the journey was the stuff of nightmares. Paddy กลัว ใช่ไหม Yeah อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์ is the word for tunnel. Oh. And that is word number 9. อุโมงค์ That's fun to say. อุโมงค์ Nice. Paddy เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ครับ Do you want to learn another word for finished? Do I have a choice? Not really. So เรียบร้อย is another really useful word. So you could say something like วันนี้เรียบร้อยแล้ว Okay วันนี้เรียบร้อยแล้ว Okay, so that is the end of today's Learning Thai session. We learned 10 words, and now it's time to test James's knowledge of those words. How'd you feel? Not good. If I get 1, I'll be happy. Okay, so let's go. Let's do it quick, fast. So the first word was ready. พร้อม Oh, nailed it. Second word, best friend. เพื่อน เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท You don't get that one. Third one was thirsty.ลืม You're hungry water. What was it? Oh, like หิวน้ำ Oh, yes. Yeah, there we go. Yeah, true. หิวน้ำ Yeah. Fourth word was refreshing. Oh, I can't remember. I was too busy trying to drink the water. สดชื่น Fifth word was bushwalking. Oh, ไม่รู้ เดินในป่า The sixth word was the word for amazing. Do you remember that? Mahat Sajan. Nailed it. Mahat Sajan. Oh, yeah. I actually got it right. That's Nailed it. Bridge was number 7. Bridge. Oh, it's like Sapan. Sapan. Yes. Yeah. Nailed it. Word 8 was the word for sleepy. That's tired. Nah, I don't know. ง่วงนอน Word 9 was the word for tunnel. Oh, I remember that one. Umong. Yeah, close enough. Word 10 was the word for finished instead of set lao. You can use another word which was
เรียบร้อย Oh, not เรียบ bad. ร้อย It's Not like bad. that, yeah. เรียบร้อย And I think with that, that is a good place to end this video. Thank you, James, for joining us today on our Thai learning adventure. I think you did pretty well, ultimately. Some of those words were really, really difficult and pretty advanced. So I think you did pretty well. Alright ขอบคุณครับครู Paddy Kopun Cup, and I'll see you guys next time.